Алдо баланың ортасында. Ақылбек, кранды жөнде. Қауіпті жағдай, жеке тоқтаусу. Ақылбек, кранды жөнде. Әке, маған шанасыз қағаздар керек. Пушка. Пианиноны жеткізіп берем дегенсің. Ақылды шешім жасау оңай. Ойликс, қалағаныңды тап. Мяч в центре поля. Ақылбек, почини кран. Передача опасная ситуация. Ақылбек, почини кран. Па, хочу новые обои. Пушка. И пианино обещал перевести. Умный выбор сделать легко. OLX. Находи свое.